Nyob zoo os luag ntxhi. Tus ko yog leej twg os? Es yog koj tus niam hluas los? Ib viv ncaus no cas yuav ntxim hlub luaj li os. Es koj tus niam hluas, es koj lub npe hu li cas? Ua cas tus niam hluas no muab lub paj hle lawm? Niam hluas txhob hle paj mas. Niam hluas txhob hle paj niam hluas, ok. Niam hluas yuav rov qab hle paj no nej ntsia. Niam hluas ntseeb ntseem zoo nraug. Koj tsis hle, koj keej dua ne. Ua, niam hluas hle, niam hluas hle es niam hluas muab hle lawm a. Yuav ua cas mas? Ntseeb, ntseeb. Tso dag xwb na, twb yog kuv tus me tub es muab ntoo lub paj, nws pheej txeeb txeeb luag ntxhi lub paj muab rau nws ntoo, nws zoo nkaus me nyuam ntxhais thiab thiaj li muab nws ntoo ua si na. Ntseeb thiab luag ntxhi nkawd mus Nplog los txog tsev dua na, mus tim Nplog rov qab los txog tsev dua ces nkawd rau rau siab los noj mov tau ob hnub no ces nkawd puv zog na. Ntseeb los puv zog thiab luag ntxhi los puv zog thiab. Hais Ntseeb, Ntseeb, koj noj dab tsi os? Ntseeb, Ntseeb, koj noj dab tsi os? Noj ntiv tes xwb los? Es koj loj loj es koj puas noj ntiv tes los? Koj tsis noj los? Ua, koj tsis noj mas txhob noj mas. Es koj noj dab tsi xwb? Los, ua cas koj keej luaj li na. Es koj puas tau loj? Koj loj los? Ok, es koj mus ua si tim Nplog puas lom zem os? Los koj nyiam tim Nplog dua los koj nyiam tim Amelikas dua na? Los koj nyiam Amelikas thiab nyiam Hmoob thiab los? Koj nyiam ob yam los? Ok, Ntseeb, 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 koj ne? Koj puas nyiam tim Nplog na? Ha, Ntseeb tsis tau paub li yom. Koj tias es koj tam sim no koj niam tais nyob qhov twg los? Ob peb hnub ces koj tuaj saib kuv hauv tsev no. Hnub kuv loj loj ces kuv mam los saib koj. Ok, ces koj hais rau niam tais puas yog? Ok. Thaij lub paj thiab los? Ok, tau los mas. Es hnub no koj puas zoo siab os? Koj noj mov puas tsau plab os? Tsau kawg los? Ua yam koj keej hais lus Hmoob luaj li, leej twg qhia koj? Leej twg qhia koj hais lus Hmoob ua cas koj keej keej na? Los, koj keej heev li os. Yam, yog mas. Es ua li ntawd luag ntxhi, koj puas zoo siab rov qab los txog tsev, koj puas zoo siab os? Zoo siab los? Koj puas hlub koj tus baby Ntseeb na? Koj sim hnia nws ib pas soj. Nws tsis laib, ua cas nws tsis kam koj hnia li os yom? Hnia laib los? Koj puas tau txawj zov nws os? Txawj kawg los? Ti ti, kuv tus me ntxhais mas mloog mloog lus kawg na. Muab rau koj tus niam hluas zov thiab kov thiab na, nws kom koj sia no. Yam. Koj puas tau paub tab os? Koj paub kiag los? Ok. Li ntawd sib ntsib dua na. Bye.